Amasapen in hiche video hin ve ho jouse in, ini hetthem diu chu, video chu ho tabang hi sem jong kasem nom hih in, hijongle tua hi seilou a khoh tah khat hung um tan. Tu chunga hi, tulha January 19 ni a ka YouTube account hung set pen chu, hiche thu hi kalungnatna pa chu khatvei nia chu, kabu neh pumin chun kalungnatna, kalungnat val jeh chun kasei, kaphone in kasei, kasei na kahile, comment ho a hin nalmo tahtah comment kamu in. Chujeh a hi, chule, password hi ipi jeh a kapeh ham ti jong hi ilungdon nau khat jong ahin, tuna hi clear chan a kasei ding ahi na. Ipi ham, koima kajumsona jong chu ahi deh poi. Amasapen a thil ho kasei masangin hin, kalunggel neokhat gasei leng. Kei video seh kati poi, adang dang a jong, koi koi video hijongle, bad comment ahilou le comment a hi mi lungthim natna thei ding, ti ho vel hi ahithei chan in hin, kibol da thei le ajeh chu kol le vai, jat dang jong ihi deh pouvin, eimi, eiho mama ihiuvin, eiho mi ilhomna kikah uva, hitia, comment a, bad comment ho ikipeh to lele u hi kagel a kahile nom kasa ji poi. Adih in kei didi hi mi kiphat lam si kahi in. Mi jong kahouset nom ji hih in, hena sasa a jong khu, ipi ham, kakamchang a mi kahouset ding khu, kei hin ahin hah kasa ji in, chi chung chun a video ho hi YouTube hi kive ji tho, kive jing ji ahi in, chia comment ho khu anal lou lungthim tongkha thei ding ho hi ahung um ji phat le khun, ipi ham, neocha cha in, ikum hijat a phah vangin hin, ipi ham, comment hoilou ho imu phat le ilungthim hi ana ji in na. Hijeh chun, loi le pai hihen lang koi hijongle, sopite ho jouse koi chom ihi pouve. Ahithei le chan in bad comment, comment lang hi, bad comment ho hi ha bol dau te ti chu kasei, katemna nom ahi in, mihem jouse lunggel chu kibang ding ahi poi na, kibang ahi poi kahethem in, hinla ahitheina chan in, lunggel ineina nauva, koi chom koi pai jong ahi pouvin, ahithei chan in bad comment hi ha bol da leu hen ti kadeisah in, tu chunga YouTube, kahin seina ahin, tu chunga hi, kasei jong kasei nom lou ahi in, hijongle comment jouse khu kavetna kahile, nangol man ti ho vel ahilou le, YouTube naboipi ahilou le gamtina jat jat sen kei iki-oimo in, tua hi athengsel kahin sei ding ahi na, hua chu kamitmo lou vang chu khoh kasa poi na, kati dan chu, mimo e, na mimo e tia neihou va hijongle akhoh poi, kei chu khoh kasah lou ahi jing in na, ahinla tua hi kahin sei ding ahi. Ningkum, YouTube hi, YouTube kahin bolna hi asot nai poi, asot behseh nai poi. Kei hin YouTube ma hi, hichan geiya hi, ipi ham, thil mi banga hi hun phat tampipi nei jong kahi poi, video jong nal jong kasem doh poi, ken kahung kipatdohna, kalunggel a chu, YouTube hi account hi kinei a le, thil hi, ipi ham, iumna vel hihen lang, ipotdohna vel hijongle, amang theilou ding ga kikoi hen lang chule, thil ho hi, kichintupna ding langa ho kagel ahi in, kei kilunggel a hi, kahung kipatna jong hi asot nai poi. Ale kahung kipat til in hin, chu ase aphai jong kati hi poi na, Boilin hi kahin kihilsah in, aman in pan in, aban in, ama hi number one a, a first pen a hi, ama hi, ka YouTube account kahin pe ahi in, aman in kithopi ji, ama kona kahung kipatdoh ahi jeh chun, kahin bol ahi jeh chun, ama hin ahe in, chomkhat chu, chun eikithopi in, kabol theilou jong eibolpin, chomkhat jouva ama, dei banga, ipi ham, in ahung boi taute na, khat, kahung kiha hou thei behseh hon lou, ahi phat in amang aboi ji in, chua hi kei jong koi chom lou kati in na, lungthim sel a kei hi frank tah a hing mi kahi e, kahi ti, kalim hi ti apha vanga hi, kalungthim jong hi aneo a naneo kha ji ahin, chule lhang phungsatna hi hing kahi in, chubana, Thangboi na, Thangboi kiti khat, Thangboi, U Thangboi hi, ama hin nasatah in ein buipi kit in, chule ken iham tia, masanga chomkhat video contest, photo contest ana pi jongle, ana kibol ji ho chu, thanop lai a ana kibol ji ho jong chu, chong chom man nasatah in eikithopin, aman ani na hin, ama hin ahin he in, amanin ka YouTube hi, ti chu ahung chi chi le monetization na, monetize bol ding phat ahung hi phat in, aman abol thei chan ahin bol in, aman abol thei lou khat chu, ka naonu aloinu gasei dinga chu, amaho chu kihegil mama u hin, amani chu mipha jong ahi hon e na. Tua ka het sisi mipha ahi tia ka gel hin, ama chu ka password ka pe kit in, aman jong chi monetization chungchang a hin ein kithopi kit in na. Cha chu ama athumna hung lhing ahi tan. Abana hi alangkhat na, la ho na, chi gospel song la ho, tua ka YouTube account a um ho, YouTube account a um pen khu, um ho, chi ho khu upload na dinga hi, houpu chu ta min ka phah ho hi ken asi e tia ka phah ahi poi na, eikithopi nau jal a chu ka sei ahi in, amaho in jong langkhat na, kei YouTube suse dinga jong chu ka ging jong ka ging poi na, imachan jong gel pouvin te, kei chu imacha jong ka hi poi na, ka YouTube jong hi imacha ahi poi, theng theng a ka sei hi. Ale ama, ti ta amaho one, two, three ka hin pe jou ta, aban teng le, chi jou va hi, ta, houpu choi le video bouseh chang chu amang mi busy mong mong i het soh kei ding u ahin, bui mong mong ahin, ama, ken ka pe hin video la ho hi thot le le sangin ka tia nin up hin ama upload dinga hi ka bol hin ama jong video ho chu akichai phat a upload jing ahin, adang anung ama hi kisol jong le kisol doh tho lou di hi ama mi bui mama ahin na, ama chu ahung hi kit tan, alina, angana ahi. Tua, angana ahi, U Jamlin ahi in na, achaina ahi. Ale, cha hi, hichu chu kana pe in ken, hicha chu kana sei toh, nan jong kana sei toh, tabang tah tabang in jong kana sei jeng, min video khat upload na, private na koi ahile, ama bouseh na kivet thei le, kei a hi, mi thum, mi li, mi ngan ka vedoh ji ve tin toh, nan jong kana sei jin. Ahin ken chu chu frank tah a na, koi chom lou Pathen hou chi kihi, chu jong le, koiman hitabang lungthim agel di jong hi ka ngai, ka ginchat lou ahi in, hi jong le, tua hi, achaina ahi, theng theng a ka sei hi, koi ka lui thana jong ahi poi na, na lungdon behseh jeh uva chu, nangho le mi password na pe, na tiu ahi in. Kei hin chamdel a hi kana pe ahi in, chamdel a ka pe na chung chun a chu, koima hiti dinga jong hi kana gel lou ahi e. Jong le kei chi YouTube account hi, ipi ham chu chan geiya suhset thei ding, mi lungthim setna thei dinga jong kana gel lou ahi in. Ipi chu hi jong le, tua achaina a hi ken ka sei tai. Ka YouTube account a hi he u, ka YouTube account a hi, keima bouseh ka um theina dingin na, kei password kikhel tang kate, kati hi, U Jamlin koma hi na. Ama koma hi ka sei ahi in. YouTube account sunga password kana pe sese, abonin ki-ao in lang, abonin ladoh in lang, nei ladoh peh in lang, ken password kikhel nge. Kati in tuna athengsat ka sei ahi in, chu chunga hi, athengsat ka sei ahi in, chu chunga hi, koiman nopmo na sah lou diu, koiman nopmo sah lou di hi na, ka min phah sese ho hin. Ahile, cha hi, aman adang sese chu ahin kick out tan, chubana chu, keini bou ka hung um hon tai na. Keini bou ka hung um hon a hi, ken ka sei tai ama koma hin. Kei bouseh um ding kati le, ama hi, ka password kana pe khah na chu ipi ham ti le, thil neocha khat hi na bol ding um jong le video khat, short video ti chu, short video khat na, chu chu upload ding tin thot le le sanga ka ta, kei jong tahsan nei tah chu ka pe ahin ka password hi na. Chua chu, akhoh hi, ti chun mi tamtah um chu ka dei poi, eini bouseh, hiti chu um jing hite tai kana gel ahi na. Kana gel ahin chamdel a. Tai, ipi ham, imacha dang lungdang gel lou a khu. Video chu editing ahung kichai chai le nangin upload in lang. Hi ne, thumbnail jong khat le ni ka sem lou khu, nei na sempeh u tai ka ngansi ahi in na. Ta chu ka um ahi in, chu chung chun a chu, abana chu ipi ham ti le. Midang jouse ahung out tan, keini bou ka hung um tan, ale ni li, ni nga, ni gup jong che behseh nailou ahin, hichea hi, date January 19 ni, pung 2 vel lah hi ka pass ahin kikhel ahitai na. Ahin kikhel hin jingkah lai kei kathodoh ahile, alheng lheng a kasei ding ahi. Chuche hi ama in vang nopmo asah maithei na, hijongle, ken athudih pa chu kasei ahi. Kachunga, ipi jeh a mi password napeh u ham, napeh ham na. Ahilouleh, gamtin a eiho nau pa jeh a chu tuna thudih kasei ahi. Ahile, chuche hi, jingkah la kitho la hin, password kikhelna hi, kei chu pung 5 vel a kitho kahi in na, pung 5 val jep ma kitho kahi in. Password hi akikhelna pung 4, pung 5, pung 4 achi tai, first time a chu pung 4 achi tai na. Akiti hin, ken jong, keini YouTube account a chu keini bou kahung um kit hon phat na chu, ama koma kasei in, ama kitho nailou hin, ka phone le alah lou ahin, ama chu imu nalai ahi jeh a chu message kathot in, kitho lou lou in, ipi ti tam YouTube account a hi password koi ham akhel hi na, kati ahin. Aman chomkhat jouvin chun ipi le kahung kithodoh phat le na, ken ve nge khol nge ati ahin, kei jong kipah tan kinem tan ka um in, kalungthim vang chu anom poi na. Ajeh chu koi ham hiche password khel thei hi kati ahin. Kei hi kalut thei talou, ka password hi ka type ma kahile che thei talou ahin. Ale ama hung kitho jou langa hi, ama hung kitho jou va hi, aman jong, kei jong kalut thei tapoi ati ahi na. Kei jong kalut thei tapoi ati in. Ale jan kah a chu pung 2 langa chu, hiche recovery email kiti pa khu, hiche khu aman khat eina koipeh ahin na. Ale hiche jong khu, khonunga hi phone ka check check a kale chong chu kan mudoh kit ahin. Adang dang YouTube lang khoi them tah tah ho jong na, mi kaha check sah thavin chu ha kona jong chu kan kholdoh ahin, ken chun kaha thip lou ahi jeh chun thing thing in seileng. Ale, hiche chu, ipi ham, email, recovery email a khu achom khat ikikoi kit in. Chong hi nang nakhel ham katile kakhel poi ati in aman. Achung le kei jong kalut thei tapoi ati kit tan na, aman jong. Kalung hi gim mama jing ipi ti dan a, ken ka YouTube hi ka it ahi. Ajeh chu, ipi jeh a ka it ham tile, kasei be le adang hung nalai. Ipi jeh a ka it ham iti a le, YouTube ka it na hi, ajo a apatna lang kasei tai na. Thil melchihna ding, koina ding a hi ken ka it ahin, hijeh a hi, aman ding hi, aset ding hi kanop lou ahi. Alangkhat a kasei banga chu, sum kamu e YouTube a na. Ahivang ken kaman, kaman lou, nahon jong, mipi hon jong ahet ahi na. Chule ijat kamu ham jong ahet ahi. Mi sum, YouTube a sum tamtah tah kimu jong ahipoi. Sum kholna thei gon jong ahipoi ti jong, thengsel a kasei doh nom ahi na. Achule, chua kasei ban chu ga jom kit leng. Chua hi ama hung kithodoh intin, kei jong kalut thei tapoi ati, kei jong kalut thei talou, koimacha kalut thei hon lou. Ale chua hi ken, ai he, koi ham mong mong ham hiche password khel hi, koi mong mong hi dam ta, kei ka kanom lou ahitai na. Ka YouTube hi ka it ahi e, ken, ka it ahi e. Hiche hi ipi ti kinunglut thei dam, koi ham hiche hi, account sunga um ho la, ipi ti ham, account sunga, ka account sunga password kana peh sese hi, hiche ho sunga hi mi khat beh hi ding ahi ti, kei ginchat hung hitai na, password khel thei ding chu. Ale chua hi, ama hin, ipi hijongle nao, hiche hi sum sung ta hite, ati tai. Sum sung ta hite, atin ken jong, ipi ti sum sung ding ham, ipi ti ham kati ahi na. Kei hi angol a kangol ji ahi. Chua hi ama hin, 24,200 isun dingin abul langa kona ti ham na, YouTube lang kona ti ham, ahilou le Google hoilai a kona ti ham, chong chu kaheimil tai na. Code khat ilah ding, hiche code na kona chu password ilut thei ding ahi, password ho khel ding ahi, anti ahin. Ale ken jong, chipet tah chu sum hi ka account a 8000 bou um ahin na. 8000 bou um ahi, asum jong kanei lhing lou pi hi me kati le aman kei jong kabui e, tua katham petpet na, kabol doh lou va le na, aban le kabui kit dei tai, chi sot sot nang le ati phat na chu ken jong kino chala hi, kaloipa khat koma hi, amin jong kasei ding na, Boikho koma khu, ama koma khu kasei, ai he, sum hi 16,200 nin thot vah ta ding ni, kan leisah pai pai ding hitai, kati ahin, chua chu aman jong, ipi ham in thot in. Chua chu kei jong ka account a toh chun kago ma 24,200 hi ka inkote jong kahouset lou ahi, chunia chu kanaonu jipang kasuhbui ahi. Chua chu sum hi kathot ahitai. Aman jong ati chu inga dan hin kanga na ahi. Kei jong natong a kapotdoh ding ahi. Tua kabol petpet na kaboldoh pi ding ahi ati jeh a chu ken jong ipi ham ka YouTube hi aset ding kada behseh jeh a chu. Chua chu kipai changa sum kahol a kathot ahitai na. Kathot ahitai. Ale ama hin ka call a hi kakihon ahi. Call a kakihon puma hi. Okay, kabol dei tai ati hin ken jong hi u ipi jongle, Google Pay na ipi ding hijongle, pay nabol chai phat le screenshot hin bol in ta ama koma kasei ahi ken na. Aman jong hi nge ati. Ahile hin bol in e kati hin, chule hiche hi akikhol doh ani ni le hiche 24,000 anung le ding ahi kati ahi kei hin. Ama koma thengsah na kasei ahi na, ama jong dong leu chun ahet ding ahi na. Asei ding, kasei ho, kin jou kasei lou ahi. Ahile, kakihou lai hon a hi aman chu abol ahin. O, tahi, hiche hi code hung ding, password kana khel ding, kahung lut ding, kana khol ding ahi atin. Ahile, sum hi payment done tina, payment kabol tai ati hin. Payment abol hi screenshot kabol man tapoi atin na, kakihou lai hon a hi abol hon, abol ahin na. Screenshot kabol man tapoi nao atin kin jong. Screenshot nabol man lou a nahi jongle na. Hiche na account a kona nathot doh na, chule nathot na nahile, email ahilouva le ipi ham na, message khat beh ang chu hung ding ahin na, kei kom ham nang kom ham khat penpen a hung ding ahin, hiche toh chun nathotna pa chu na hichu approve ding ahi na. Hiche account hi password khel hi akimu phat le, hichu kalesah, kanunglesah ding ahi kati ahi na. Kalesah ding, kalung anai, kinuisat na ahi katin. Ama koma ahan a kahan, alung a kalung ahan ahi. Aman jong ahet ding ahi. Ahile, cha hi ama hin kei, chu ipi le screenshot ho chu ol nan thot tang kate atin, kei kaboi ding ta atin, asunga chu a check check le, a check doh lou, koi, ol ta hi ol a i check ding ahi ati hin kin jong ta chu, ama khut khat na hi ka check sah le, a check doh lou phat na hi, YouTube lang hethem ho khat le ni hi kadoh ta chu. Kadoh in tin ahile, amaho sei toh chun thil ho hi tahi kipel jop jop jong hung um ta na. Achubana chu, ama koma hiche sum kisunna pa chu kathum a kahile, ta chu, kaboi e, kaboi e, ati ama aboi jong chu kahi nan tin, ajing athai langa chu, ama account a kona hi, ama account a kona hi ipi ham, thil, PayPal ho tabang type thim ho, ho kithot dohna ho kona, hiche hitin in thot in, ani ni na in, kalung vang ana mong mong e. Ahile hiche password kana pehna chu, ilungdonna pau chu kasei doh nomna chu, ajeh ho jong kasei soh kei tan na. Kei chun kangol mana mi password jong kapeh ahipoi na. Ajeh nei chat chat na hi kapeh ahin, hiche a hi kin koi kapeh sese jong mi kitah ngan na kamu ahi na. Mi kitah ngan na kamu chule kei jong hita hi frank that na hin kahi jeh a hi, chamdel a kahin jeh a hi, iti amaho jong chu lungthim se dinga jong kin koima kamu lou ahi, kagel lou ahi. Phat sot tah YouTube account a hi mi chu kahung um bom uva, chomkhat khat vei, tulai a hi kan ikhat thu ahi bouve na. Keima bou bou kachangin um tang kate, kati jeh a chu, hita chu kan bol ahin, hiche ihet them diu chu, comment a hi kavet na kahile, kalha si e, nopmo kasa e na, comment a tu ikihouna ho khu. Hijongle leiset chunga mihem jouse chu, koima jouse kibang lou, mihem lunggel kibang lou ahi jeh chun, alangkhat a sei dingin, kagel them kit in, hichan geiya, angol a eimu ho jong akhoh poi, achinga eimu ho jong akhoh poi na. Comment hi vang ahitheina chanin kei video seh seh hilouva, video dang dang hijongle, eimi sung na na chu hinge, jat dang chu langkhat a ilungnatna jeh a chu isei nom val a sei u te. Ahin eiho kikah a hi, ahitheina chanin ham la pao jong hi na, ipi ham, respect kipe dom dom u hitin, comment jong hi ahitheina chanin bol itin hin, ipi ham, ase behseh khun mi lungthim tongkha thei ding, mi lungthim natna thei dingin comment bol poute katemna nom e, tin katemna nom e. Ajeh chu, hichu hoa kona khu mihem lung khat, mihem lunggel khat asuhnat thei ahi e. Hiche chung chu YouTube password kapeh dan le, ipi ham, mi katahsan dan le, athil chi dan chu hoisel a kasei chai kei ahitan, hiche va jong hi comment ipi nan bol diu ham kahe tapoi na. Hiche hi nangol le neiti tete nalai va jong le chun, okay. Kho kasa tapoi na. Ahin comment bol dan ho hi lungset tah in nangho koma katao e. Mi lungthim na thei dingin comment bol poute kati nom e na. Kalha se, kanu goi bing he. Comment ho kavetna, thil umchan kavetna kathilto. Achule chubana kasei nom chu, comment a neihouna ho. Hibang thuboi le boi la YouTube a naboi in chu, nati u, kiti kamu in. Thuboi le boi a hi, numei kahin, ima toh ko anei hih jongleng, kalunggel kham le kajo kham in, ina kaum lou vangin, kapan athei thei in, kapan nom in, kapang in, chule, hichea YouTube ma seh seh a boi jong kahipoi. YouTube account khat akinei ahitah jeh a chu, asehna hile ipi ti semphat ding ham ti pa lunggel kanei jeh a chu, kaboipi ahi. anina a, hichea nasun sangin chun frontline a apen atin na. Hi thil chu alampi pi um ahin, frontline a pe ding jong aumin, hilanga iboina a man ding jong aumin. Chujong chu kasei nom in na, hichea comment hin bolpa chu. Kalha jong si kalunggel jong nop lou ahi. Chapang khat kihi nang le, tula kisai kikap di tai, thil ho, thu kisei dan le kathil tu ho ahi. Ahin tun hin, kakibol bol in kachang keiman. Tua hi kachang sen kaum tai na. Chihna in kanei doh be in, sum le pai chu kihol thei e na. Ahin, hitia lungthim a eikibol pa chu ken kapoh nat ahi. Sei amu tete ding ahin, hiche nabol a, hiche namu a nahile, ken kajou kasei poi, chujongle koima setna ding jong kasei poi, thil ache dan pa chu thengsahna kasei ahi, ti jong, nangin jong nahe in, ti chu kasei doh nom in. Thu tamtah hi, aban ban kisei le sei ding aum jingin, ahivang ichan a hi kangah dei tai na, chung hi asao khop seh tan. Password kipeh dan le, comment dan le, thil um dan ho, kahin thil tu ho chu, kahin seina chu, chu chu ahi tan. Kalungthim vang chu nasatah na ahin, tua jong hi, hiche hi, aban ban a kai khat di ahi na. Kalunggel a vang chu gel khat jong chu kanei thouvin na. Ahipi chu hijongle, hiti chu um tan tin, khatvei bolkhelna a kona, genthei thohna a kona jong chu hung kinopsa ahin na, nopsatna hung kitoh ahin, chule khatvei, imit, ipi ham, ibolkhelna a kona chu, eidinga lampi ahin, chihna, chihdohna ahin, abana ikihetthem a ahile, apha ahitai. Tua vang hi, alhangpi a sei dinga, katahsan lai chacha, katahsan lai chacha, kaginchat lai chacha hi, hung fail to peh ahin na. Chule, ipi ham, mi thusei tahsan bei kahi jeh hin, min hiche, hiche ati jongle kei chu, mi thusei chu kamo tahsan jing ahin, tahi, kon eikoma hi ajou sei dam ti pa hi na. Chi kana chepi jeh, kana gel jeh ahi. Hichan gei katu ahin, tua vang hi tahsanna hi, mi kamo nei thei talou ahi. Thil ipi lampi hijongle adang dang a jong thil tamtah hi kahin tu phat na hi. Tia chu comment a, miching nahim kati le, nangol le, kingah don duh dah natiu ho chu. Hichu ho jong chu langkhat a khoh dih lou pi chu. Kei chu kaching e jong kati lou, kangol e jong kati lou. Keiman kahinkho a katu, kamalampi a katu, kathil katohna a katu. Hichu ho chu ahin, hiche kalval a hi seibe nom ipi nanei uvem kahepoi na. Ahitheina chan a vang chu velni, veini kasei tan. Comment vang hi mi lungthim na thei ding hi bol dau hite na. Ti chu kaseidoh nom e. Iham tam, kaseikhel ho aum a hijongle kingaidam u te. Chan chu hitai, YouTube chungchang a kaseina chu. Chule, thil dang dang ho toh na. Imi jouse gomkhom a kahin seina chu, hichan chu ahi. Kalungthim vang anom pon, kakipah poi.